Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv yog Yim Leej. Hnub no tuaj ntawm no yog yuav coj ib tsab xov tsis zoo tuaj tham pub rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog. Tom qab ntawd kuv kuj yuav los mus hais lus ua hu rau peb tsoom Hmoob sawv daws thiab, kom peb sawv daws nrog nrhiav txoj hau kev tiv thaiv tub Vam Txawj Xyooj uas nyob rau hauv lub teb chaws Thaib. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, raws li tsab xov tsis zoo uas kuv yuav coj los tham rau peb sawv daws no mas li yog li no. Peb kuj pom hais tias Tony Sky thiab Ntsuab Rwg uas yog Kab Puv Plab Siab, nkawd kuj ib leeg ua ib daim video pawm los mus ua hu tsoom Hmoob uas tseem coj kab li kev cai li poj ua ciam yawm ua tseg, kom sawv daws tshwm nyiaj tshwm txiaj tuaj mus rau nkawd, ces nkawd yuav muab qhov nyiaj txiaj no coj mus ntiav tib neeg tua tub Vam Txawj Xyooj nyob rau sab Thaib teb. Qhov thib ob tuaj, nkawd yuav muab cov nyiaj txiaj no los mus ntiav tib neeg tua Vam Txawj Xyooj tus YouTube thiab tua kuv tus Yim Leej ntawm no tus YouTube thiab. Mas yog li no, kuv thiaj thov tshaj tawm rau peb sawv daws paub txog qhov no. Tej zaum nej ib co los tshiab nej tsis paub txog cov teeb meem no, ces kuv yuav tham thaub qab me ntsis txog ntawm qhov teeb meem hais tias vim li cas thiab muaj hnub no thiab thiaj los txog hnub no es thiaj muaj tej teeb meem zoo li no. Qhov teeb meem uas los txog hnub no es cia li los mus xaus zuj zus rau ib qho kev tsis zoo no mas yog li no na. Tus tub Vam Txawj no yog peb ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj uas nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj. Nws kuj yog ib tug uas ua Vajtswv hauj lwm, pab cov ntseeg thiab qhia txoj moo zoo uas hais txog Tswv Yexus mus rau cov tib neeg uas tsis tau ntseeg Vajtswv nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj. Tiam sis vim muaj kev tsis sib haum xeeb los ntawm tej nom tej tswv, thiab tsis tas li ntawd muaj teeb meem los ntawm qhov uas cov neeg los mus ntseeg Vajtswv tshiab, ces nws tau los mus sawv cev pab sawv daws txheem tej teeb meem uas tej nom tej tswv tau ua phem tawm tsam cov neeg uas ntseeg Vajtswv tshiab ntawd. Ces tus tub Vam Txawj no yog tus uas los mus pab nrog hais thiab tiv thaiv lawv cov uas raug kev tsim txom los ntawm tej nom tej tswv thiab tej kwv tij neej tsa zej zog uas tsis ntseeg Vajtswv ntawd. Thaum kawg tej nom tej tswv kuj nrhiav teeb meem rau nws, ua rau nws nyob tsis tau rau hauv lub teb chaws Nyab Laj, ces nws thiaj li hla tuaj mus rau sab Thaib teb lawm. Raws li peb paub ces nws qhov keeb kwm yog li no: thaum nws tuaj txog rau hauv Thaib teb los nws kuj siv lub sij hawm los mus tham tawm nyob rau saum YouTube. Nws lub hom phiaj, raws li kuv paub thiab kuv twb nrog nws tham lawm, nws lub hom phiaj tsis yog nws ntxub ntxaug peb Hmoob ib qho twg, tiam sis nws lub hom phiaj yog nws xav los mus tham rau peb Hmoob, kom peb Hmoob ram xeeb hais tias peb cov laus coj peb ua neej ib tiam dhau rau ib tiam ntau txheej los lawm. Peb nyob tsis muaj teb tsis muaj chaw, peb ua neej poob qab rau lub ntiaj teb no. Peb tsis txawj sib hlub, peb tsis txawj sib hwm, peb tsis txawj sib pab, peb tsis txawj sib coj. Peb ua neej caum tsis cuag los lwm haiv neeg, peb ua neej tsis vam meej rau lub ntiaj teb ntawm no, ua rau peb Hmoob tawm mus nyob puv nkaus lub ntiaj teb ntawm no rau txhua lub teb chaws. Puas yog tim tej uas peb niam peb txiv, peb pog peb yawg, los yog peb caj peb ces coj peb tau tej yam tsis yog los yog tej yam tsis zoo lawm, kom peb sawv daws cov hluas mus rau cov laus sawv daws thiaj rov qab los mus tshawb fawb txog peb lub neej, tej kab li kev cai uas cov laus coj peb ua los lawm. Puas yog muaj tej yam uas tsis dawb tsis huv, puas yog muaj tej yam uas tsis ncaj ncees nyob rau hauv lawm, ua rau lub ntuj, tus tswv ntuj tswv teb no tsis txaus siab rau tej yam uas peb Hmoob ua lawm. Vim li no tswv ntuj thiaj li tsis pab peb Hmoob, peb Hmoob thiaj li ua lub neej txom nyem ntsuav rau lub ntiaj teb no. Mas kom sawv daws yuav tsum pib los mus tshawb fawb sawv daws tus kheej, Hmoob lub siab lub ntsws, Hmoob peb kab li kev cai, kom txhij kom txhua, yam twg tsis zoo kom peb muab tshem tawm hauv lub neej Hmoob, yam twg uas yus pab Hmoob kom mus vam meej, kom lub neej zoo, kom peb coj mus ntxiv. Mas nws lub hom phiaj yog nws los mus qhia tej yam zoo li no. Tej yam zoo li no yog hais txog kev tag nkab qhuas thiab kev ntseeg Vajtswv rau hauv lub ntsiab lus no. Ces thaum nws los mus tham ntev mus ntev tuaj li no ces ua rau Hmoob coob leej ntau tus hnov thiab tus zoo siab es lub neej hloov lawm, txiav txim siab muaj ib txhia los mus lawb dab los mus ntseeg Vajtswv Yexus lawm. Muaj ib co uas lawv tsis tau kam mus ntseeg Yexus, mas lawv lub siab kub thiab lub siab npaus, lawv pom hais tias yog nws pheej tham zuj zus li no ces yuav ua rau Hmoob muaj ib txhia cov hluas lawv yuav khiav tawm mus ntseeg Vajtswv lawm. Ces ua rau lawv cov laus cov uas tseem coj li poj ua cia yawm ua tseg, lawv npau taws lawv chim heev. Vim li no sawv daws cia li tawm coob li coob tuaj los mus tawm tsam tus tub Vam Txawj ntawm no, mas peb kuj pom hais tias sawv daws tuaj hais ib co lus phem heev, ib co lus qias neeg heev rau tus tub Vam Txawj ntawm no, mas sawv daws yeej cem nws ua ntu zus los lawm. Kuj muaj ib co uas tuaj txhawb tus tub Vam Txawj no lub tswv yim thiab, kuj tuaj hais lus txhawb nws tej uas nws qhia ntawd thiab, kuj tuaj nws tod thiab. Ces yog muab hais los no ces muaj ob pab kiag nyob rau saum huab cua no. Peb cov Mloog los muaj ob pab kiag thiab, ib pab yog tuaj txhawb Vam Txawj Xyooj, ib pab yog tuaj mloog tej uas Vam Txawj Xyooj qhia. Tiam sis pab thib ob yog lawv tuaj tawm tsam Vam Txawj Xyooj, thiab cov mloog lawv yog tuaj mloog es nrhiav tswv yim tawm tsam Vam Txawj Xyooj. Ces kuj tau muaj kev tawm tsam no los rau ntau ntau lub hlis los txog rau tam sim no lawm. Ces peb pom hais tias cov kwv tij neej tsa uas coj li poj ua cia yawm ua tseg, lawv tau los mus txob thuam thiab los mus hais phem heev tsis yog cem Vam Txawj Xyooj xwb, tiam sis lawv tau mus cem Vam Txawj Xyooj thiab cem Vam Txawj Xyooj ces cem tag nrho peb cov ntseeg uas nyob thoob lub ntiaj teb ntawm no. Hais rau Vam Txawj Xyooj phem ces hais phem rau peb tsoom ntseeg nyob thoob lub ntiaj teb ntawm no. Lawv tau iab liam hais tias cov pawg ntseeg nyob hauv lub ntiaj teb no mas yog cov pawg ntseeg uas dag noj dag haus, yog cov pawg ntseeg uas nyiag nyiaj, yog cov pawg ntseeg uas yuam deev luag tej poj niam, yuam deev luag tej ntxhais. Mas lawv tau iab liam phem kawg nkaus li rau cov ntseeg Vajtswv thiab liam phem kawg nkaus li rau tus tub Vam Txawj. Lawv ua 120 tsav yam rau tus tub Vam Txawj, tiam sis nws kuj tsis npau taws tsis chim li thiab. Ua txog kawg ces lawv tau iab liam loj heev rau kis uas hais tias tus Vam Txawj Xyooj no yog ib tug uas los mus txob thuam Hmoob tej kab li kev cai thiab ua saib tsis taus Hmoob tej kab li kev cai uas poj ua cia yawm ua tseg. Vim li no peb thiaj hnov tus tub Vam Txawj Xyooj ntawd tawm los mus hais li no hais tias, ua li neb pheej hais tias nws thuam na, no kom nej muab pov thawj tuaj seb ho nws thuam ntawd yog thuam li cas no na. Mas thaum nws los mus hais cov lus no kom sawv daws muab pov thawj tuaj seb qhov uas sawv daws hais tias nws thuam Hmoob kab li kev cai yog thuam rau los twg kiag. Yog lawv muab tau pov thawj tuaj ces nws yuav thov txim rau lawv sawv daws. Yog tias lawv muab tsis tau pov thawj tuaj no ces nws yuav tsis thov txim rau sawv daws no. Ces peb hnov thaum nws los mus hais txog qhov no ces, tiam sis muab tsis tau ib qho pov thawj hais tias thuam no thuam li cas kiag. Ces ua txog thaum kawg muab tsis tau ib qho pov thawj tuaj li ces Vam Txawj Xyooj daim video uas Vam Txawj Xyooj los mus ua hais tias yog li ntawd, kwv tij neej tsa, nej sawv daws hais tias kuv yog tus txhaum, mas yog li ntawd zaum no sawv daws los mus tsa tes thiab los mus comment thiab los mus nias li cas kom paub hais tias cov coob yog cov twg na. Yog feem coob pom zoo hais tias Vam Txawj Xyooj yuav tsum los thov txim vim Vam Txawj Xyooj txhaum lawm, ces Vam Txawj Xyooj yuav tau los mus thov txim rau sawv daws. Tiam sis thaum tus tub Vam Txawj Xyooj no los mus ua daim video li no tas ces cov tib neeg tuaj saib txog 5 6 phav leej, tab sis cov tib neeg uas tuaj sau ntawv rau hauv mas 300 tawm tsab ntawv, yog puav leej sau hais tias Vam Txawj Xyooj tsis txhaum, kom tsis txhob thov txim, rau qhov yog yus txhaum yus mam thov txim, yog yus tsis txhaum txhob thov txim. Ces vim li no ua rau cov kwv tij neej tsa Hmoob uas tsis tau ntseeg Vajtswv, lawv tuaj mus pom tej yam li no, lawv muab tsis tau ib qho pov thawj los mus iab liam tus tub Vam Txawj Xyooj no li. Lawv ua tsis tau ib yam dab tsi uas yuav los mus muab tau lub txim rau tus tub Vam Txawj Xyooj no li. Ces tsam no kuv los kuj tawm ib daim video hais tias, tiag tiag mas yog yus muab saib tiag ces lawv yeej swb tus tub Vam Txawj Xyooj no lawm. Vim hais tias tub Vam Txawj Xyooj los tham mas nws tsis npau taws thiab nws coj tus dua, nws hais qhov twg nws hais yog dua, txhua yam nws hais mas txawm yog lawv yuav hais tias thuam no los nws yeej hais tej uas tshwm sim rau hauv nws lub neej thiab tshwm sim rau hauv peb Hmoob lub neej yeej muaj tseeb tiag tiag. Ntau yam uas peb ua peb yeej tsis paub hais tias lub hauv paus hauv ntsis yog los li cas los tiag. Ces qhov nws los nug txog Hmoob tej kab li kev cai dab qhuas hais tias ua li xwm kab yog dab tsi, xwm kab los qhov twg los, cov laus kom los tham rau sawv daws paub hais tias xwm kab hnub ntsiab lus lub keeb kwm yog li cas tiag tiag. Ces tsis muaj leej twg los tham tau tej no li. Ces peb thiaj hais tias yog li ntawd mas yog yuav muab tib neeg sawv daws cov lus coj los mus luj nrog tus tub Vam Txawj cov lus, mas cov uas los mus tawm tsam tub Vam Txawj ntawd yuav tsum yog cov uas swb nws lawm, rau qhov cov uas los tawm tsam mas lawv muaj lub siab kub siab npo hais lus dev lus npua lus phem lus qias, hais lus tua neeg, hais lus phem li ub li no. Vam Txawj Xyooj mas nws tsis tau hais tej ntawd, tsis tau hais phem rau sawv daws. Ces thaum zoo li no ces ua rau lawv khib heev, pom hais tias muaj ib tug tub Hmoob Xyooj nyob rau hauv teb chaws Nplog uas yog tus tub Foom Xyooj ntawd nws kuj tau los mus tawm ib daim video los yog ob daim video hais tias nws yog ib tug uas tsis tau lawb dab mus ntseeg Yexus, nws tseem teev dab qhuas hauv vaj hauv tsev li paub ua ciav ces ua tseg. Tiam sis nws pom tau hais tias yam uas Vam Txawj tham ntawd yeej yog ib yam tseeb lawm, es cov coj kuj kev cai uas lawv los mus tawm tsam Vam Txawj mas cov ntawd yeej yog cov uas yuam kev lawm, cov ntawd yeej yog cov uas swb lawm. Ces ntau ntau tus tom qab no puav leej tuaj tawm ncauj tawm lus hais tias Vam Txawj Xyooj thiab Vam Txawj Xyooj pab pawg uas txhawb Vam Txawj Xyooj ntawd yeej yeej lawv pab pawg uas lawv los mus tawm tsam Vam Txawj Xyooj los lawm. Vim li no ces cov coj kab li kev cai qub no lawv muab tsis tau lub txim, ua tsis tau phem li cas rau Vam Txawj Xyooj, ces lawv tsis yeej lawm ces lawv thiaj khwv lub tswv yim li tam sim no kuv hais txog tsab xov uas tsis zoo ntawd na. Ces Tony Sky thiaj li tawm tuaj mus hais cov lus vuab tsuab tias neeg hais tias yuav tsum muab Vam Txawj Xyooj rau kav noj xwb xwb li, mas yuav ua kom Vam Txawj Xyooj ntxeev hlo xwb, mas kom kwv tij neej tsa sawv daws cia li pab nyiaj pab txiaj tuaj, cov uas tsis ntseeg Vajtswv mas cia li pab nyiaj pab txiaj tuaj mas muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg xwb. Mas Tony Sky tau hais tias nws twb muaj rau leej uas ces tes pab nyiaj tuaj lawm. Ces yog thaum pab nyiaj tuaj tag lawm, ces ib ces muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg, qhov thib ob ces yuav muab Vam Txawj Xyooj tus YouTube kaw, thiab qhov thib peb ces yuav muab Yim Leej uas yog kuv tus YouTube kaw thiab. Mas qhov no yog qhov uas Tony Sky los mus hais li no. Tas ib hmo tom qab ces Kab Puv Toj Siab los yog Ntsuaj Rwg kuj los mus tawm ib daim video hais hnyav heev rau tus tub Vam Txawj no hais tias kom kwv tij neej tsa Hmoob cia li xa nyiaj xa txiaj tuaj rau Tony Sky thiab rau Kab Puv Toj Siab nkawd, mas nkawd yuav siv cov nyiaj txiaj no los mus, ib ces muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg, ob ces ntiav cov Hmoob uas nyob hauv Thaib teb tuaj ntes Vam Txawj Xyooj mus cob rau nom rau tswv, es kom muab Vam Txawj Xyooj xa rov qab mus rau Nyab Laj teb. Qhov thib peb ces cov nyiaj txiaj muab coj los mus tua Vam Txawj Xyooj tus YouTube, thiab tua peb sawv daws xws li kuv tus Yim Leej no tus YouTube thiab. Mas yog li ntawd kuv thiaj tshaj qhia rau peb sawv daws hais tias cov no yog ib co teeb meem phem, yog ib co tswv yim phem, yog ib co tswv yim qias neeg. Kuv twb yeej hais rau nej sawv daws hais tias cov tib neeg them no mas yuav tsum yog lawv yeej xwb, yog lawv swb lawm ces lawv npav tua lwm leej lwm tus pov tseg. Es tsam no nej twb pom hais tias lawv cav tsis yeej Vam Txawj lawm, lawv cav tsis yeej cov uas tuaj txhawb Vam Txawj lawm, ces lawv thiaj khwv lub tswv yim hais tias yuav tua Vam Txawj Xyooj pov tseg thiab yuav tua Vam Txawj Xyooj tshooj YouTube. Kuv los mus hais daim puav video hais tias lawv ua tsis yog lawm, ua neej nyob yuav tsum hais lus zoo. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no yog yus muab xam txog xyoo no kiag xwb, cov uas tuaj rau xyoo 1975 los rau tam sim no kiag xwb twb tau 51 lub xyoo lawm. Mas peb tuaj nyob rau lub teb chaws no ntev npaum li no, peb kawm tau kev txawj ntse npaum li cas, yog vim li cas peb cov Hmoob American ntawm no thiaj li los mus hais ib co lus phem, ib co lus uab tsuab, ib co lus piam neeg npaum li tus Ntsuab Rwg thiab tus Tony Sky ntawm no. No mas kom nej nco qab ntsoov hais tias kuv cov lus ntuas li ntawd xwb, tiam sis lawv kuj cia li chij rau kuv thiab cia li npau taws rau kuv thiab. Ces yog yuav tua Vam Txawj Xyooj tus YouTube los tua kuv tus Yim Leej no tus YouTube tib si thiab. Ho ntawm tus tub Vam Txawj Xyooj no mas lawv txiav txim siab yuav ntiav tib neeg muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg. Ces qhov no qhov peb hnov tseeb tseeb los ntawm Tony Sky thiab Kab Puv Toj Siab nkawd cov lus tib si lawm. Mas kom peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas nyob rau lub teb chaws Amelikas no, mas kuv thov nkua hu rau nej sawv daws hais tias yog nej sawv daws hnov kuv qhov lus ntawm no lawm, nej yog tus ntseeg thiab nej yog cov uas paub Vam Txawj Xyooj, nej hlub txog Vam Txawj Xyooj, txawm yog nws tuaj nyob rau lub teb chaws zoo li puas dais taws rau ib txoj kev, nws tsis muaj kwv tsis muaj tij, nws tsis muaj neej tsis muaj tsa, nws tsis muaj ib tug neeg pab nws, los peb twb yog nws neej nws tsa, peb twb yog nws kwv nws tij, peb yog ib pawg ntseeg, peb yog ib tsev neeg hauv Tswv Yexus lub npe. Mas yog li ntawd peb tsis txhob tso nws tseg. Kuv xav kom peb cov uas hlub txog Vam Txawj Xyooj, nej sawv daws yuav tau koom tes nrog qhov no. Nej cov uas mus foob tau los nej yeej meem coj Kab Puv Toj Siab cov lus phem, Tony Sky cov lus phem uas yuav tua neeg no thiab coj nkawd cov lus uas nkawd los mus txob thuam hais tias cov ntseeg teev luag tej poj niam, teev luag tej ntxhais, cov tshawj no mas tshawj tub sab, tshawj nyiag nyiaj, tshawj ua phem ua pliag li ub li no, mas nej yeej meem rub kom tas nkawd cov video ntawm no coj mus ua pov thawj, coj nkawd mus foob rau tom tas npluaj tom puj ceev xwm na. Mas yog li ntawd, dhau li ntawd kuv nqua hu rau nej sawv daws hais tias yog leej twg ho txawj tua nkawd tus YouTube no los yeej meem muab nkawd tus YouTube kaw mus li. Ho yog nej tsis txawj tua thiab nej tsis txawj mus foob no los peb yeej ua peb txoj hauj lwm lawm, peb yeej pib peb txoj hauj lwm lawm thiab. Qhov uas niaj hnub nim no peb cia nkawd los mus hais ntev loo, peb tsis ua hauj lwm, peb tsis ua li cas, vim rau qhov peb hlub nkawd lub qhov muag dhau lawm. Peb xav hais tias nkawd yog Hmoob ib yam, tej zaum muaj caij hais nyaj yuav muaj caij tso tseg thiab, muaj caij hais tej zaum nyaj yuav muaj caij hloov thiab. Peb xav li ntawd peb tab ncuab nkawd lub qhov muag heev, vim tus Tony Sky no los yeej yog ib tug uas tawm hauv nkuaj los thiab xwb, nws yeej yog neeg raug txim tawm hauv nkuaj los. Tus Kab Puv Toj Siab los yog tus Ntsuab Rwg no yeej yog ib tug uas tawm txim los, tawm hauv nkuaj los thiab xwb. Mas yog li no hnub no yog nkawd cov lus phem thiab nkawd cov lus tsis zoo ntawm no raug foob mus txog nom txog tswv, ces tej zaum nkawd yuav tau rov qab mus nyob teb chaws Nplog na cov kwv tij neej tsa. Mas kuv hais li no, qhov no mas peb yeej pom tau hais tias yog muaj tus ua ces nkawd yeej yuav tsum mus xwb xwb li lawm. Ces yog li ntawd peb thiaj hlub tshua hais tias ua neej nyob txhua leej txhua tus yeej txawj yuam kev. Tej zaum hnub no nws ua, tag kis nyaj nws txawj xav. Tiam sis cas peb tos hnub dhau hnub, hmo dhau hmo, peb tos ntev los txog niaj hnub nim no los nkawd yeej ua nkawd tus cwj pwm phem, nkawd yeej coj phem li ntawd, nkawd yeej ua phem li ntawd mus kom kawg li. Txog hnub no nkawd tseem tawm los mus nqua tus niam txiv kwv tij neej tsa kom xa nyiaj xa txiaj tuaj rau nkawd, es los mus muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg thiab ntiav tib neeg muab Vam Txawj Xyooj tua pov tseg, thiab tua Vam Txawj Xyooj tus YouTube thiab tua kuv Yim Leej tus YouTube thiab no ces tam sim no Peb xav zoo heev rau nkawd tab sis zoo nkaus li nkawd tsis paub hlub nkawd tus kheej thiab nkawd tsis paub ua zoo sub no ces tam sim no ces kuv hais li no rau nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej leej twg hlub txog tus tub Vam Txawj Xyooj no, ces nej ua txoj hauj lwm li kuv hais. Yog nej tsis txawj ua txoj hauj lwm li kuv hais no ces nej hu rau tus Facebook ntawm no. Muaj ob tug Facebook tso ntawm no, xws li tus Koob Meej Yaj thiab nej hu rau tus Nuj Sis Loob Yaj, es nkawd yog ob tug uas tuav txoj hauj lwm. Yog hais tias nej hu tau rau nkawd, es nkawd yuav nrog nej tham. Nej mus sau ntawv rau nkawd, es nkawd yuav nrog nej tham txog txoj hauj lwm. Thiab yog nej xav, yog nej tsis txawj ua es nej ho xav pab nyiaj pab txiaj rau txoj hauj lwm no los nej tiv toj rau nkawd na. Es kuv muab nkawd ob tug Facebook tso ntawm no, es yeej meem mus sau ntawv rau nkawd. Yog nej cov uas tuaj mloog ntawm no, nej xav txhawb dej siab dej ntsws tiam sis nej tsis paub hais tias yuav mus nrhiav nkawd li cas, nej yeej meem sau ntawv comment rau hauv qab no hais tias nej txaus siab yuav txhawb los ntawm nyiaj txiaj los yog lub tswv yim. Nej sau ntawv rau hauv qab daim video ntawm no, thiab muab koj tus Facebook coj los tso rau hauv no, es Nuj Sis Loob thiab Koob Meej Yaj nkawd mam li nrhiav nej nyob rau hauv nej qhov link los yog nej qhov Facebook li uas nej tau muab tso hauv no, ces nkawd yuav nrhiav nej thiab nrog nej tham txog txoj hau kev uas yuav ua txoj hauj lwm no na. Mas nquag hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias zaum no yog nkawd tso tseg, es txij hnub no mus nkawd tawm los mus hais tias nkawd tso tseg, nkawd tsis ua ib yam dab tsi no ces tej zaum peb tseem yuav muab lub sij hawm rau nkawd thiab. Tiam sis yog hais tias nkawd yeej ua phem li ntawd tiag tiag, ces peb txoj hauj lwm peb yeej tsis nres lawm thiab os. Ces yog hais tias nkawd yeej ua nkawd txoj hauj lwm li ntawd tiag tiag ces, ho ib, ces peb yeej yuav coj nkawd cov no mus foob rau nom tswv ntawd os. Ho thib ob tuaj, ces nkawd ob tug YouTube los tej zaum peb yeej muaj tus ua thiab no na. Txawm yog Vam Txawj Xyooj tuaj nyob rau ib tog kev Vam Txawj Xyooj tsis muaj tus txheem tsis muaj tus kwv tus tij, nws hais tsis tau, nws hais lo lus sib sib, hais lo lus zoo zoo xwb, nws yeej tsis ua phem, nws tsis muaj peev xwm ua ib qho phem rau Kaj Puv Toj Siab thiab Tony Sky los peb cov no, Vam Txawj Xyooj nyob tim ub Vam Txawj Xyooj ua tsis tau los peb cov no twb nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no tau 50 tawm lub xyoo lawm. Mas yog li ntawd, peb yuav cia li tso peb cov neeg no mus ua li no tsis tau na kwv tij neej tsa Hmoob. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias, hauv uas Hmoob Nplog tua tib neeg heev, hauv uas Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub nyias tua neeg nyias ua phem, twb yog tim peb cov Hmoob Amelikas no khav txog qhov hais tias peb muaj nyiaj, ces peb pheej xa peb cov nyiaj los mus tua neeg rau sab ntuj tim ub. Li tam sim no tus Tony Sky thiab tus Kaj Puv Toj Siab no khav txog hais tias nkawd ua teb pab phaum ntuj, nkawd mus ua xav xwb ces nkawd muaj nyiaj. Ces yog li no, nkawd muab nkawd cov nyiaj ntiav tib neeg pauv Vam Txawj Xyooj, nkawd muab nkawd cov nyiaj coj mus tua tib neeg rau sab ntuj tim ub. Peb cov Hmoob tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no cov neeg tim ub tua neeg heev vim cov Hmoob Amelikas ntawm no muaj feem leej feem tus zoo li tus Kaj Puv Toj Siab thiab tus Tony Sky no, lub siab tsis ncaj tsis ncees, lub siab tsis tiaj tsis tus li no, muab qhov nyiaj txiag mus ntiav cov neeg tim ub ua neeg phem. Li tam sim no peb hnov Tony Sky thiab Kaj Puv Toj Siab nkawd hais ntawm no, mas yog li ntawd peb yuav cia ua li no kom Hmoob Amelikas lub koob lub npe puas tsis tau. Tam sim no tsis tas yuav mus hais tus sab nraud lawm, peb tus neeg nyob hauv peb tsev yog tus neeg phem. Yog li no mas peb yuav tsum hais peb tus ua ntej. Ces yog li no kuv hu rau nej sawv daws hais tias, yog nej pom zoo li cov lus kuv tham ntawm no, sau ntawv rau hauv qab no hais tias nej txaus siab txhawb, saib nej muaj coob npaum li cas, saib tus yuav pab nyiaj, tsis hais 100 dollar los yog 200 dollar los yog 20 30 dollar los nyob ntawm nej sawv daws txaus siab pab. Ces txoj hauj lwm ces peb yeej ua na, ces hais qhia li ntawd rau nej sawv daws. Yog hais tias nkawd hnov kuv cov lus ntawm no, es nkawd hais tias, Ub, hais mas muab hais tau li ntawd lawm, tab sis tej zaum wb yuav tsis ua thiab. Es tawm los mus thov txim hais tias hais tau li ntawd ces tsis ua, es thov txim txij hnub no mus ces kom Vam Txawj tsum, es peb tsum thiab peb tsis hais ntxiv lawm, es nyias nyob nyias li ntawd, es koj zoo koj kuv zoo kuv, yog hais tias nkawd los mus hais cov lus no tsis tuaj mus no ces peb tso nkawd tseg na. Tiam sis yog hais tias txij hnub no mus yog hais tias tsis hnov nkawd lo lus tuaj tshwm hais cov lus no tuaj rau peb sawv daws, thiab peb soj ntsuam mus ntxiv yog hais tias hnub twg tus tub Vam Txawj Xyooj nyob rau hauv lub teb chaws Thaib no tsis raug teeb meem ces tseg, yog tias nws ho raug teeb meem ces peb tam sim no mas peb muaj nkawd cov pov thawj tag nrho lawm os. Ces yog tus tub Vam Txawj Xyooj no raug teeb meem, ces nkawd ob tug no yeej khiav tsis dim kiag na, kom nej sawv daws nco qab ntsoov li ntawd. Es peb tseem tos me ntsis seb nkawd yuav hais lus li cas tuaj. Es kuv hais lo lus no mas daim video no yog daim kawg nkaus rau nkawd hais tias kom nkawd xav zoo zoo, kom neb xav zoo zoo rau cov lus no. Yog neb tso tseg ces tso tseg, yog neb tsis tso tseg ces neb txhob tu siab. Raws li kuv xav mas neb yeej xav hais tias kuv tus yim leej no kuv yog Hmoob Asia, kuv yog Hmoob xeev xwm PV. Tej zaum neb xav li ntawd ces neb thiaj li hais tias, o, tsis ntshai ua kom kawg. Tiam sis kom neb nco qab ntsoov hais tias yog li ntawd, kuv qhia meej rau neb hais tias kuv tsis yog nyob teb chaws Asia, kuv yeej yog Hmoob Amelikas ntawm no. Mas kom neb nco qab ntsoov hais tias, o, kuv tsis tawm ntsej tawm muag, mas kuv xav rhuav tshem tus neeg phem zoo li neb ntag. Yog hais tias neb tso tseg ces tso tseg, tsis tso tseg ces ua li kuv twb hais ua ntej lawm. Hnub twg neb pom kuv ntsej muag ces hnub ntawd yog hnub uas neb sau nra rov qab mus rau teb chaws Nplog xwb na. Kuv yeej hais meej meej li no rau neb lawm. Neb txoj hauj lwm, neb cov lus phem uas neb tau mus hawv hais tias yuav tua tus tub Vam Txawj Xyooj, yuav muab tus tub Vam Txawj Xyooj no rau kav noj, neb los mus hais cov lus phem lus qias li ub li no, cem tus tub Vam Txawj li ub li no, tej no peb yeej muaj pov thawj tag tib si lawm. Ces ntau tshaj qhov no ces neb tseem cem peb tus xib hwb rau thawj txawj Teev Vaj, los mus cem peb cov ntseeg, iab liam peb cov pawg ntseeg li ub li no thiab. Ces qhov no yog ib qho uas peb yuav zam txim tsis tau rau neb. Yog hais tias neb tsis tawm los mus thov txim, ces neb ob tshooj YouTube los neb yuav pom hais tias muaj dab tsi tshwm rau neb na. Neb ob tug kheej los neb npaj siab kom txhij na. Es hais li no rau nej xwb, tub Vam Txawj nyob sab ntuj tim ub, tub Vam Txawj txawm ua tsis tau li cas los peb cov Hmoob Amelikas no peb yeej tsis txuam li neb xav na. Teb chaws Amelikas no tsis yog neb ob leeg kheej txawj ntse xwb, peb sawv daws yeej muaj vaj huam sib luag. Qhia li no rau neb, yog neb xav zoo ces kom neb tawm los mus hais ib lo lus hais tias, ub, thov txim, hais tau li ntawd kub es hais tau li ntawd lawm, tab sis tej zaum yuav tsis ua, es kom sawv daws zam txim rau neb thiab no ces peb cov ntseeg nyob teb chaws no peb zam txim rau neb na. Ces tej zaum peb yuav tso tseg qhov ntawd, thiab txawm li ntawd los peb yeej yuav soj ntsuam neb txoj hauj lwm mus rau tub Vam Txawj txoj hauj lwm rau tom ntej. Peb los peb yeej yuav hais kom tub Vam Txawj tsis txhob hais nej ntxiv lawm rau qhov nej phem dhau lawm, ces kom tub Vam Txawj tsis txhob hais nej lawm thiab. Tiam sis nej los yuav tsum tso tseg txij hnub no mus, ces los mus hais ib lo lus kom peb sawv daws tso siab tau hais tias neb hais tau tiam sis neb tsis ua. Tiam sis yog neb tsis hais dab tsi li ntsia to li no no ces kom neb nco qab ntsoov hais tias neb txhob tu siab na. Mas kwv tij neej tsa Hmoob, peb yog Hmoob ib yam, peb txawm mus ntseeg Vajtswv Yexus lawm, nej tshuav cov kwv tij neej tsa uas nej tsis tau mus ntseeg Vajtswv Yexus no as, sawv daws yuav tsum sib saib taus, sawv daws yuav tsum txawj sib hwm sib pab. Peb pom ua ntu zus nej sawv daws ua li no mus, tav ntuj li no peb twb tsis pom tus tub Vam Txawj no yuav los mus muab nej cem ua dev ua npua los yog cem nej niam nej txiv los yog yuav muab nej cem ua rau ib txoj kev twg. Tiam sis nej cem tus tub Vam Txawj no tsis txua txiaj tsis txua ntsis li, nej yeej cem tus taws, yeej cem phem tshaj plaws. Tsis tas li ntawd, niaj hnub nim no nej tseem ho mus nkuas qus tib neeg muab nws tua pov tseg thiab no mas, qhov no peb yuav tso tsis tau tseg na. Ces kuv hais ncaj li no rau nej, es hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej cov uas txaus siab txhawb txoj hauj lwm no, kom nej yeej meem sau ntawv rau Nuj Siv Loob Yaj thiab sau ntawv rau Koob Meej Yaj nkawd, es nkawd txaus siab ces los mus sau ntawv hais lus nrog nej thiab nrog nej tham, es saib nej yuav pab li cas rau txoj hauj lwm na. Es tej zaum peb yuav tsis tso qhov hauj lwm no tseg yog tias nkawd tsis tawm los thov txim os. Es hais li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob xwb, es yog hais tias dhau qhov ntawm no mus tsis pom nkawd rov qab los hais dab tsi no ces peb tsis tas hais dab tsi ntxiv lawm. Es yog nej leej twg xav txhawb txoj hauj lwm no ces nej sau ntawv rau Koob Meej Yaj thiab sau ntawv rau Nuj Siv Loob Yaj nkawd na. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej los koom rau daim video ntawm no, cov lus ntawm no. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib raws sib txhawb sib pab mus kom kawg rau lub neej tom ntej. Ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb mam sib ntsib dua.